Ngendingan ibuné. Angkuang beli ngelah tunangan tiang, status tiangé janda. Cara motoré tiang suba taén kubur mesin. Bu, tuh rayu tiang itu, Bu. Tadi rasa suba hampir jatuh buang tiangé, Bu. Buang apa tadi? Buang, ibu nawang hampir jatuh. Nénggél, nénggél. Apané nénggél né? Ya udah, bagi bubuh gitu. Nah, kéné nyén malu jadiné. Pang ciri nyén makélah. Jadi cening tuh ngelehin ibu. Ngelehin ibu. Adi, ibu masih kéto, ibu ngelehin I Déwa Beli. Oh, berarti ibuné maksudné kéné, Bu. Yakin tiang sebutan apa ciri cara anak pegégelan gitu. Berarti beli, ibu ngelehin tiang Beli Agung. Eh, Déwa Ratu Agung. Eh, ibu ngelehin asli. Buangé. Sama ibu lagi. Rasa beli punya laki lagi. Beli kan buku. Buku jadi gitu. Ayo kita jalan, buku beli. Buku ya? Buku ya. Titiang Ratu Agung. Inggih, Ratu Agung Putra. Yén kadi asapunika kayun Palungguh Cokor Déwa. Titiang wantah Ratu Agung. Jadi lah, Nis, diajak malu Centil ke Pratona, itu ada kopi, ada matcha latte, terus ke malu. Inggih, Ratu Agung Gedé, ini kadi asapunika, ini mangkin, titiang lungsur mapamit. Nah, Cil. Jadi. Ayo, tutup beli kali coklatos. Itu aja, jangan salah. Mana ya, ini jatuh. Ayo, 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 ayo. Kéto masih jadi naik. Kadi rasul. Bagia né rasa. Sida I Déwa ngajak Darma matumilah. Sing kuat. Kal rasa-rasa yang ngaji sing makelo aji ngantong cucu ya. Kuruan, kuruan, kuruan aji. Sing jos luwih puri di Segara Kabun. Jadi bagus. Atau masih jadi lain. Sing sida rasa yang ngaji. Liu ngeraos kan, tapi ning Déwa ngajak Darma. Mapan ada anak ngelawan mapan. Kadi rasa lah kata ke daerah kan. Né jani adi ayu I Déwa. I Déwa né jani nampil iringan pianak-pianak ajak, ya, keliling. Di puri Pakawan, Pak. Ngelah puri, puri, puri. Aduh. Yéning sakadi asapunika pangaosan beli, titiang punika sairing. Sira bagus, kita lan iringan Ida Bapak Yakin. Dadi manucang luhur titiang Ratu. Ampurayang titiang dados pranagatra titiang tangkil marep kapining angkang palungguh. Duaning wénten tamu kecaking jagat Ratu. Kinten-kinten jejos okan pratu sané wénten riki. Sané jagi nunas ajagan kapining angkang palungguh jagat Ratu. Nén putrin gelah uling Gua Raja kéto. Kayuakti pisan, Ratu. Cening Ayu Déwa. Inggih, Hyang Aji Agung. Saja buka raos Paman Teja Murti. I Déwa lakar nunas ajah kapining aji kéto. Pinaka mawakan titiang Aji Agung. Manut kadi atur i Paman Teja Murti, yukti titiang rauh iriki, wantah nunas ajah, kautamaning kauripan puriang Aji Agung. Paman. Ya, Ratu. Bagia sajan gelah. Ngarsayang mantu suba pragat. Né jani pianak gelah nunas ajah kapining gelah. Lega kadi rasa adin gelah Duskerti suba madén sadar. Nglarang darma né jani adin gelah. Kayuakti pisan ko, Ratu. Paman. Ya, ya. Pang sing nyén keburu-buru. Né jani gelah lakar mapuriang. Gaya-gaya genah i cening lakar nunas ajah. Paman malu ngiringang cening pianak gelah, Paman. Inggih, Ratu. Yéning sakadi kénten titah Palungguh Cokor Déwa titiang wantah sané. Sané mangkin durus Palungguh Cokor Déwa mapuriang. Paman, ya, cening, Paman. Pikir, Paman. Baik. Akhir sampun. Titiang kami nyalanang Winaya Sila. Sané mangkin durus. Palungguh Cokor Déwa kaselikan. Ané mawanten bono nyidang. Antosin inggih Rama Déwi Anggrèn Walun. Okan Pratu Belog. Ya, gila ini. Tapi pacang antosin. Nah. Om Agung Mancatus. Yén boten éling ring angga sari. Sasana. Kemudian Bapak nangkut lah begini, Bapak. Ini Bapak ada, Bapak. Luh, titiang Ratu Prabu. Ampurayang titiang. Titiang malaksana sakadi asapunika. Nika nénten ja tios. Kita sing Raden Bagus Angganarja, Ratu. Énten Nadia. Sané pacang icén Palungguh Cokor Déwa sané mangkin. Kéngkén, Bapak? Kéngkén, Beli Luh? Ayu, sampunang Palungguh Cokor Déwa sumenia kapining titiang. Nika wantah titah mawit saking Raden Bagus Angganarja, mangda prasida titiang. Mangda Palungguh Cokor Déwa mriki. Duaning wénten hadiah. Inggih, hadiah? Ayo, waktu pisan, Ratu. Hadiah apa, Paman? Beli masih ada hadiah-hadiah gitu? Sulayu, titiang ten uning, nanging jantos dumun Raden Palungguh Cokor Déwa rauh niki. Sulayu, durung Raden Bagus Angganarja rauh niki. Duaning wénten sané jagi seratang titiang, Ratu. Nanging sampunang Palungguh Cokor I Déwa duka kapining titiang. Kéngkén, Paman, benehang apa berangkat ngraos? Niki, Ratu. Duaning wénten sané jagi saratang titiang. Kéngkén to, Paman? Sampunang Palungguh Cokor Déwa duka. Sing, Paman. Niki Ratu Rahayu. Maka sujati Raden Bagus Angganarja. Ampun niki selayu. Niki satia kapuniangan Palungguh Cokor Déwa. Napi sané makadéwékan? Mangkin Raden Bagus Angganarja marerepan sareng Ida Agung Dunia, Ratu. Paman, dong ngudiang Paman mabog gelah buka kéné? Ro, titiang Ratu Bayu. Ampurayang titiang ten guyu-guyu. Yakti ya. Napi sané titiang matur kapriyangan Palungguh Cokor Déwa. Yéning dados tunas atur titiang. Kalahin Raden Bagus Angganarja. Ané suba niki satia kapining paburan Palungguh Cokor Déwa. Semalih. Sampunang Ratu Rahayu. Sumenia malih. Para anak Eh, saja cai jelema corah. Sing ngelah pangandika cai. Kemudian kéto cai ngraos ngajak waké. Yéning manah titiang, ampunang malih Palungguh Cokor Déwa. Matetangkon sareng Raden Bagus Amin. Maka sujati sané atur titiang wau. Yéning Palungguh Cokor Déwa ten percaya. Terus Palungguh Cokor Déwa nyelat. Kemudian Paman ngopok gelah kéné, Paman. Saja. Eh! Nyai Ratna Déwi. Suba ping telu akéh nglemesin. Suba ping pindo akéh ngraosang. Kéngkén bener wikas Raden Bagus. Nu masih nyai sing percaya kabeh. Nah, sing bungan. Ané jani lakar kematian. Adanang semua akéh mati. Ketimbang semua ngajak cai, suluhan malu iban cai. Apa pantes? Pesan guru ngajak waké. Aduh. Mara puasa nih, Roh. Apa pilihan ada mati? Nah, sekondén meneng matiang, Nyai. Nyai lakar kebenaran. Adanang semua akéh mati, ketimbang kesembahan ngajak cai. Wih, mati. Nah, jani suba lakar meneng matiang. Woi! Cai Sancawa! Mula saja cai ané setata ngedung-ngedungin jalan benong. Paman. Yén sing lihat Paman. Sinah bakal mengadang, Paman. Sampunang supanan sira. Iki wonten. Terus, Ampura Beli Betara. Ampura Beli Betara. Ayo, Nyong. Uling pidan mula setata cai ané ngedung-ngedungin jalan. Apa sih ada gue ané ngedungin jalan bener? Mumpung pira jagat sing kencana. Sing buang. Jani suba lakar matiang. Nah, kuno senjata cai, cai wanén, wanén temu. Nah, yén kéto saja pengidih-pengidih kami. Titiang bakal malih. Aé, cai. Kenapa, cai? Busa Déwa sampun beli. Dadi ati saja Déwa. Yang sesuunan. Nampi mapadu riangan titiang. Bermoni titiang tresnan marep kapining Diah Ratu Déwi. Ampun puang titiang. Diah Ratu Déwi. Diah Ratu Déwi. Beli Bagus, durusja beli ngajak pacemehan Déwi beli. Suba ada tiang dini, sing kagak beli dia. Durga Déwi Déwa. Sing dadi Déwa ngraos kéto marep kami. Beli nak suba nglakuang, pangirenan jalé adi, moné muani-muani pidarta. Beli Bagus, adi buin beli ngraosang I Ratna Déwi. I Ratna Déwi to suba sing satia ngajak beli. Ngujang sama ajak pinarepan pitalahé. Becikné, I Ratna Déwi suba sing satia ngajak beli. Baik tiang ajak buka beli. Alon-alon dadi, sing dadi Déwa kéto. Suba busan beli ngelas, beli nak suba nglakuang, bukan beli, ya, beli lagi. Beli Bagus, apang beli nawang, tiang anak beli pidan aja pada pohon anak Made Bagus. Jadi beli tepukin tiang ini, banyak beli suba jalan tiang beli. Nganten beli yuk, mereka ganti kan tiang beli. Solahnya ini buka bakung kuat. Oke, anu, proses edukasi. Beli Bagus, jasa beli orang tiang bakung kuat. Tiang anak perempuan beli. Nah, sekarang beli tolong. Beli depan, beli belakang, beli samping, beli atas, apalagi beli peten beli. Terima kasih jos beli. Baik tiang aja nganten beli. Bukan ini saja. Aku langsung bangkit, bangkit, waktu raos mereka. Yo, masih solahnya ini. Jadi, singgungannya laksana. Aduh, Cepli. Lah, rasa jadi lah, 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 jangan apa, apa. Aja cicing to ya, no. Yén terus buka kéné, sing indang meno, mumpung pira jaka untung kasih. Ayo, no ada kena besi. Ida Déwa Ayu Radén, Ida Déwa Ayu Jumadi. Cara Radén Bagus. Astika suba prasida. Merepan anak ati mubur. Paman! Paman, aduh! Paman! Orang bangsa. Ya, sampun nemu. Astika, kalau cokor dia. Sida merepan sareng Radén Bagus Angga. Sida apa, Paman? Jangan, Paman. Sastra malih sané mangkin ngiring. Mangkin marep kapining ipun Palungguh Cokor Déwa. Yén kéto, galah ngiring ipun gelah, Paman. Inggih, durus, durus, Palungguh Cokor Déwa. Ibu Agung, duh, Ibu ngajak Beli Agung kéto mesra-mesraan, Bu. Cening ayu I Déwa. Duh, I Déwa ngraos buka kéto. Duh, nak pianak Ibu. Kénkén ja sayang Ibu kapining cening. Kéto masih sayang Ibu kapining mriki déwané. Bener saja buka raos Ibuné, Adi. Kénten, Ibu. Ibu Agung, tiang sing kagoan, sayang kenapa, Ibu? Sing kagoan ajak Hyang Ratu kéto? Inggih, Ibu. Yén moné suba jegég anak Ibu, apa sing kuang adi bani Hyang Ratu nolak cening? Tiang suba sing nawang, Ibu. Ayo, aktif pisan Ratu Baru. Niki Ratu. Mangda nénten Palungguh Cokor Déwa Tanduk. Titiang madué rencana. Mangda prasida Ida Anak ngrerehang sareng Radén Bagus Angkanata. Yéning indik I Ratna Déwi, ten mrasidayang titiang. Napi sané mawinan sakadi asapunika nénten yadios. Yan nom sarjawa sané ngentuk-ngentukin pamargin titiang, Ratu. Ampurayang titiang. Paman sing ngidang lawan I Anom kéto. Ayo, aktif pisan, Ratu. Yén mung tuku perang I Anom, Paman muné gedeg mimih. Pentil I Anom kalah. Kemudian aku Paman sing ngidang lawan I Anom. Paman, teju. Nanti barang mai pakai berapa? Inggih, Dija. Paman, teju. Paman pianak lah sing kaluar dia ngajak yang banyak. Jadi, jalan suba jalan pinang ini untuk malu, Paman. Inggih, Ratu, sané mangkin lurus. Mangkin sampun kalah sané becik, Ratu. Cening ayu I Déwa, ayu titiang, Ibu. Jani atiang Ibu, Ibu ngajak Ibu Ratu. Ibu lakar ragatang ajak mriki déwané. Inggih, Ibu. Yéning wantah sapunika titah Ibu, titiang wantah sairing, Ibu. Rauh nami. Paman, jalan iring gelah, Paman. Nggih, Ratu. Jani adi, iya, pianak sing ngidang nyangkutin yang atur. Kénkén beli jani. Papan pianak gelah nagih matiang ya aja ya. Dalam muni jalan sing sakit gelah. Pianake lagi mati. Sing iya, pianak lagi matiang pianak. Iragane gitu. Bener, Bli. Kénkén jani adi. Ada yang masih mengingat yang kau ini. Aku ini adi. Tadi sini beli adi. Ini, lu kan ragu, Adi. Untuk bisa tuduhan rombol atas bawah, kanan kiri. Lu adi ragu dengan beli. Ada yang masih mengingat yang kau ini. Mengkengket, Adi. Matiang yo ya konato, walesang sakit hati tiang ini. Beli matiang. Beli, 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 beli. Nah, yén saja yén beli sayang dia. Nah. Mula ya konato yén nang beli gedang, sing bunga. Aku matiang ya untuk. Andiang beli dini. Pasti beli gedang matiang. Yén sing ulian ada alih, wangi-wangi sing damar mai. Héi, apa nata? Pesuang di panca ini. Kenyang, kenyang, cai. Rasa kangen berarti Déwa Mara, kiriman kita Déwa. Kénkén, kangen kéto. Éh, yang nata cai. Bani cai lagi matiang pianak waké. Sing suud-suud cai ngenang benang waké di sakit. Yén suba rerama, suba sayang anéh kén pianak. Cai kami sayangang, waké sing. Alon-alon dadi sinawang beli, Déwa nasi oréng akéh, tunggu Déwa sekolah panak. Sebelum cai nawang, waké sing cara cai anak mami manja. Apa bedik-bedik rerama, bedik-bedik rerama. Waké bisa ngalih pulang dini. Panawan cai nak, waké suba nganten aja usia ini. Panawan cai, telah pianak. Iya, Ratu Déwi. Tuan lagi matiang cai. Sing suud-suud nyai. Yén dulu penunan jalan kawasan ibu. Arah, bener cai. Bedik ngomong bedik pelih. Tujuan waké mai. Wah, mulakan matiang cai. Éh, cai apa nata? Dong buin cai ngakuang waké dadi adin cai. Dadi rasa waké suba pegat gede siap selam aja siap. Wah. Kénkén buin cai. Dong buin ngakuang waké dadi adin cai. Waké sing ngelah beli buka cai, sing bungah, mati cai dadi. Mati cai. Sing daya masih waké. Wah, cai usian. Cepok pindo sing idang, usahakan waké malu cai. Cepok sing pindo sing idang, berani itu idang. Jaga cai, mati cai. Cening bagus sama nanti. Langkah cumangkah cening kapining rauh. Nah, tegarang raos cening. Nah, dadi Déwa ngraos belah-belah. Aku kurang masuk kado pisan. Cening, Déwa, jauhin pianak cai. Waké sing. Ih. Nih, nah, kénkén sejak itu. Yang sesenang mungkin. Boleh keburi, tahun-tahun lagi kematian. Ya. Cening, model pati, Déwa. Apa? Dadi kéto raos di Déwa kapining ngaji. Belah-belah jadi Déwa ngaba lakén di depannya. Ning. Kénkén, aji kéto. Waké sing ngelah rerama buka cai. Éh, wané pati ibu. Apa? Tadi langsung waké sing kain ngajain ibu buka kéné lah. Né sujatin kénkén kena ibu mai. Orang? Eh, Kertawangsa cai. Sing geh cai mikir kena wakéné kénkén. Cai ngelah pianak dadua. Duh, besik-besik anten anu. Waké kénkén. Sing anten-anten kéto. Pesta waké kéto. Pesta lama. Kéto kena ibu sujatin mai mulih ka puri tasih kencana. Bener. Sing ibu nawang. Apa? Suud beli ibu nganten karo ibu. Yén ia malunan sinah ia lakar ngentosin linggih cainé, Bel. Akan sing kéné. Jadi kan. Nah, nang bunyi cai. Berarti ngomong berarti, waké sing lakar biar bayar ini. Bang Bola, jadi jalan langsung. Jadi jalan. Pulang-pulang bawa apa? Kénkén jani gelah. Ngomong ajak ayam bébék. Sing ngidang matiang yakon apa. Ah, sing éngkén. Pasti kayu nu tresna kapining gelah. Adi. Ayo malu pakai beli Adi. Kénkén, Bli. Aduh, kakak, Bli. Adi. Ampurayang beli Adi. Beli sing ngidang ngamatiang Hyang Gunata. Kecicing di Kertawangsa. Nekain beli tur misi nuturin. Ah, ring bayarin cetur ring kunyit ring kusuma ring tabio. Bener sih. Yén foto nyén suku tiang aku video tekén beli. Sing pidan beli ngomong ajak tiang. Apa sih tagih tiang? Sida kan beli di sini. Nah, beli ngeraos kéto kapining Adi. Yén sing adu ing Kertawangsa tu, pasti ko beli ngidang matiang Hyang Gunata. Ané jani, beli tu sing ngidang isinin keneh tiang. Sing adu kén. Begitan Adi ané lénan, pasti ko beli ngidang isinin. Tusing beli, pangidih tiang tual besik kapining beli. Matiang Hyang Gunata. Bener. Mun jani beli sing ngidang kal kudiang Adi. Nah, kénkén ja cara, pang beli ngidang matiang Hyang Gunata. Mun beli sing ngidang, kénkén Adi, aduh. Eh, wané pati cai. Cai nawang ah. Duk né malu waké nyengaké cai. Ulun né ketujuan waké nundén ngamatiang ia Hyang Gunata. Sakéwala, tusing ngidang cai isinin keneh waké. Jani sing bunga cai né lakar ngamatiang olih waké. Inggih, Déwa Ratu Agung. Kadén sing kéto keneh cai nyakin waké. Nyai Gusketi. Pantes suba Nyai janda taun-taunan. Ini solah Nyai ini ngajak anak muani. Ngenyakin anak muani anu daging. Eh, Nyai Gusketi. Yén sing ulian Nyai nundén-nundén waké, sinah waké sing ngaku guru paku. Sinah waké sing nagih matiang ibu. Layang tiang ngaji. Ulian anak luh né. Eh, Nyai Gusketi. Sing uman, waké lakar males sakit atin buin wakéné. Kita masih aja wakéné. Mati Nyai jani. Kénkén, cai nagih matiang waké kéto. Benar. Bang cai nawang nah, waké inan léak. Cai sia melah kéné, waké masih kéto. Biasa Nyai inan léak. Inan léak. Inan jelék. Sapi. Sing jerih waké. Sing rumah. Mati Nyai jani. Yang Ratu Ratu. Paman, kadi rasa lek tengah gelah Paman. Buanan kadi tusing prasida matiang dirian Paman. Jadi, kénkén gelah budaya Paman. Dados Palungguh Cokor Déwa lalu. Inggih, anu pradnyan Palungguh Cokor Déwa sané mrasidaya ngatepang akasa Palungguh Cokor Déwa. Yéning dados tunas atur tiang, mangkin sampun ngetuang kawisésan Palungguh Cokor Déwa. Paman, yén sing Paman raos buka kéto, sinah sing kakeneh ban gelah Paman. Jani, mua Paman srengkepin seraning pakalané, apang sing gelah kena cakra bawa raja gelah Paman. Inggih, Ratu Agung, jantos titiang tadi. Lautang, Paman. Eh, angka nata cai. Atiang setekan wakéné jani. Yén sing keseng makuaru abu, katemahang sabar mesti jagat cainé. Bawa cainé wakéné. Duaning sampun jangkep serangan Bokara. Sané mangkin durus Palungguh Cokor Déwa nglaturang kembali. Ayo, kita jalan iringan gelah, Durus, durus.